Цхьана дийнахь Абу ХӀурайрас боху, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь цхьа стаг веара Делан Элчанна тӀе. «Я РасулаллахӀ», — элира цо. «ХӀай Делан Элча, авсини, шена дика а долуш цхьа хӀума хьеха», — элира оцу стага. Делан Элчано олу цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла тагӀдаб, оьгӀаз ма волахь», — олу. ОьгӀаз хьо вахча, оцу хьан оьгӀазло ю, цуьнан зӀе ма гӀолахь, мотт сацабелахь, куьг сацаделахь боху маьӀна ду цуьнан. Юха а олу цо: «Я РасулаллахӀ, кхин а цхьа дика хӀума алахьа шега», — олу. Юха а Делан Элчано олу цуьнга: «Ла тагӀдаб, оьгӀаз ма волахь. Хьайн оьгӀазло ю, и сацаелахь», — олу. ХӀунда аьлча оьгӀаз вахча ахь, даг чохь хьо бакъ хеташ воццушехь, даг чохь хьо бакъ ца хеташ, хьо матта гӀолла харцдерг эр ду ахь. Деш дерг даг чохь нийса а ца хеташ, хӀокху шина куьйга царний вуно дийр ду ахь. Хьо нийса а ца хеташ. И хьан дуьйцуш ду хьоьга? ОьгӀазло ю и тоьлла хьуна тӀехь. Оцу оьгӀазло ю цо дӀахьуш ву хьо. ТӀаккха шайтӀан лай хилла хьо оцу меттехь. Хьо оьгӀаз вахана, ахь олуш дерг, шайтӀан лай хилла олуш ву хьо. ОьгӀаз вахана, ахь деш дерг, шайтӀана лай хилла деш ду-кх ахь. Лардала деза вай. Дукха кегий нах бу-кх, тӀебогӀу, хоьтту, оьгӀаз вахана зуда йитина ша. Любойчуьнга дӀахӀоттий, даг чохь йита а ца лууш, йитира ша. Йитина, маттаца царний, дагца ца йитина. И хьан дайтина цуьнга? ОьгӀазло ю цо дайтина. Цундела оьгӀазло ю, и ларъян езаш ю. И шена тӀехь тулйита мегар дац.